Ӕппӕт дунейы чырыстон адӕм сбӕрӕг кодтой сӕ дины сӕйраг бӕрӕгбон Куадзӕн. Сабатӕй хуыцаубонмӕ ӕхсӕв аргъуанты цыдысты бӕрӕгбоны аргъуыдтытӕ. Адӕм хастой ахуырст ӕйчытӕ ӕмӕ адджын гуылтӕ, уым сӕ бапырх кодтой аргъуыддонӕй. Куадзӕны алы уырнӕг адӕймагӕн дӕр у ахсджиаг бон. Алчидӕр фӕкувы ӕмӕ Хуыцауӕй фӕкуры хорздзинад. Чырыстӕттӕн ныр у Куадзӕны къуыри. Авд боны аргъуанты цӕудзысты бӕрӕгбоны службӕтӕ. Аргъуанты дуӕрттӕ ӕнӕхъӕн къуыри уыдзысты гом. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Чырысти уырнӕг адӕмӕн байгом кодта йӕ уӕларвон дуӕрттӕ. Адджын гуылтӕ, ахуырст ӕйчытӕ, чырыстон дины сӕйраг бӕрӕгбон Куадзӕны символтӕ фӕстаг азты арӕх фенӕн вӕййы дуканиты тӕрхӕджытыл, ӕмӕ дзы бирӕ дӕр нӕ фӕстиат вӕййынц. Ӕлхӕнджытӕ сӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц зӕрдиагӕй. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта горӕты супермаркеттӕй иуы кондитерон цех. Райсомӕй фӕстӕмӕ адӕм цӕуынц ӕмӕ рады лӕууынц адджын гуылтӕм. Бӕрӕгбоны символтӕ дзы иу бонмӕ скӕнынц 3000-ӕй фылдӕр ӕмӕ уайтагъд ауӕй вӕййынц. Фӕстаг рӕстӕг афтӕ цӕмӕн у, уый зын зӕгъӕн у, кӕнӕ дуг ахӕм сси, кӕнӕ та адӕм зивӕггӕнаг систы. Иутӕн та, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн, уымӕ гӕсгӕ алцыдӕр фелхӕнынц дуканийы. Куадзӕн у ӕппӕты уарзондӕр бӕрӕгбон. Георгий Уӕлахизхӕссӕджы аргъуанмӕ кувӕг адӕм цӕуын райдыдтой бӕрӕгбоны аргъуыдӕй. Цалдӕр сахаты размӕ ӕвӕрдтой мыдадзын цырӕгътӕ. Тынг зӕрдиаг ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм. Тынг рӕсугъд бон у абон. Чырысти райгас. Мӕ нӕ зӕрдӕтӕ байдзаг сты уарзондзинадӕй, хорздзинадӕй, хъӕлдзӕгдзинадӕй. Алкӕмӕн дӕр, ӕппӕт адӕмӕн дӕр Ирыстон ӕмӕ Ирыстон нӕ, фӕлӕ нӕ паддзахы адӕмӕн алкӕмӕн дӕр. Дзуӕрттимӕ цыд у Куадзӕны аргъуыды райдиан. Уырнӕг адӕм ӕмӕ дины кусджытӕ цӕуынц аргъуаны алыварс. Бӕрӕгбоны аргъуыд скодта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосима. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн раарфӕ кодта Куадзӕны фӕдыл. Великий праздник Воскресенья. Я хочу поздравить всех вас, дорогие мои, с этим великим праздником. Пусть через крест Христов, через наш житейский крест мы придем к свету воскресения, к свету жизни вечной. Пусть Бог хранит нашу Осетию, наш благословенный народ в мире, здравии, благополучии, и чтобы вера христианская укреплялась, и Бог мира и любви был в каждом доме, в каждом сердце, в каждом человеке. Христос воскресе! Это древнее приветствие, но оно проникает небо и землю, и даже преисподнюю. И хочется всегда после этого великого, вечно юного приветствия «Христос воскресе» сказать воистину «Христос воскресе». Ӕмбисӕхсӕв аргъуанмӕ ӕрбаластой фӕрныгард, сластой йӕ Мӕскуыйӕ сӕрмагонд рейсӕй. Кувӕг адӕмӕн сӕ бон уыди сӕ мыдадзын цырӕгътӕ фӕрныгартӕй ссудзын ӕмӕ сӕ афтӕмӕй сӕ хӕдзӕрттӕм ахӕссын. Чырыстон адӕмӕн ныр у Куадзӕны къуыри. Авд боны республикӕйы аргъуанты цӕудзысты бӕрӕгбоны литургийӕтӕ. Аргъуанты дуӕрттӕ уыдзысты гом. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Чырысти уӕларвон дуӕрттӕ байгом кодта ӕппӕт уырнӕг адӕмӕн дӕр. Касаты Нейра, Бутаты Хъазбег, Гӕбуаты Артур, информацион программӕ «Ирыстон».